N sta kontenti di kumesa ta ben faze kel podcast li mas ku más amor, ku más intenson i ku más mi ku Deus. I love it. Oh my God, I am so excited right now. Oji N sta priparadu pa nha podcast. N tene un mic, N tene tudu ekipamentu i N sa ta konsigi like obi nha kabesa na skutador. I'm like, this is so cool. Oji N sta priparod pa es podcast li. Oi minis, bon dia, bon noiti, bo tardi, good afternoon, good morning, good night. Kualker ora, kualker lugar ki sa ta odja ô obi kel podcast li, ben-vindus a Nha Foku Podcast, undi ki nu ta ben papia tudu kuza sobri nos kaminhada ku Deus i nos kultura, modi ki nu ta kaminha ku Deus dentu kel kultura, dentu kel mundu li ki nu sta nel gósi. I am so excited, I am so excited. Oji N kre papia sobri un fazi di nha kaminhada gósi li ki N sa ta atxa ma é ka sô mi ki sa ta pasa pa el, si bo bu sta na bu kaminhada tanbê i si bo inda bu ka txiga na kel párti li di bu kaminhada ta ben kontise i N kre fla nhos kuzê ki N faze pa N nkara es batalha li ku forsa i txiga nha méta final ki é prende lison ki sta na meiu di tudu kes batalha li. Ten dias ki mi N ka ta krê lé Bíblia. N ta spia Bíblia, N ta fika la tipu, Xa-m odja un nuvéla, xa-m odja un movie. Like, N ka krê, N ka krê lé nha Bíblia. N ka ta krê reza, N ka ta krê obi nhas múzikas di lovor, N ta krê obi nhas, you know, kes múzika ki ta pâpia di amor, di palavras mau, kes kuza asi. Like, N ta krê obi kes kuza di mundu, N ka ta krê xinta pa N lé nha Bíblia, pa N faze tudu kes kuza la. I kel-la é kuzas na nha dia mau la. Ta ten dias ki N ka ta krê lé nha Bíblia. Ten dias ki N ka ta krê bai igreja tanbê. Ta ten dias ki N ka ta krê konvive ku nhas amigus di igreja, kes kuza la. Kuza ki Deus ta krê pa nu faze, né? Simana ki pasa foi un di kes dia. N ka kria fazeba nada. N ka kria pega nha Bíblia. Prinsipalmenti N ka kria pega nha Bíblia. N sa ta, tipu, inda si kre N pega na Bíblia, pode ten dias ki N pega na nha Bíblia, N abri, N tenta lé i N ka ta konsigi. N ta lé nada N ka ta intende. Ô N ta lé sô pa N fla si, Deus, oji dja N lé Bíblia. Ta se, like, N ka ta lé pa N intende, pa N studa Bíblia, pa N intende kuzê ki Deus tene pa fla-m kel dia. Semana pasada la foi asin, un prigisa di lé nha Bíblia, un prigisa di pasa ténpu ku Deus. Tanbê, simana pasada N staba un kuzinha xatiadu ku Deus. N sabe ma é ka sô mi ki ta xatia ku Deus asvês. Ten kuzas ki nu ta pidi Deus pa el i Deus ka ta da-nu. Deus ta fla, Ô, inda é ka ténpu di bu faze kel kuza li ô inda é ka óra ki N krê pa bu sta ta faze kel kuza li. I N ta sta xatiadu ku Deus. N ta fla Deus, like, Nau, N ka sta papia ku bo pamodi kel-li, N ka sta papia ku bo pamodi kel-la. Sa intende? Nton, simana pasadu foi un di kes dia la ki N staba xatiadu ku Deus pamodi ten un kuza ki dja dura N ta pidi-l i e ka sta ta da-m el. E ka sta ta risponde-m, e ka sta ta da-m poi nun milagri ta kontise pa N pode tene kel kuza la. Sa intende? Nton staba un kuzinha xatiadu ku Deus i e pô-m na nha kurason. Dipôs di tudu nha atitudi ki N tinha pa el, e ben pô-m na nha kurason ma é ka sô mi ki ta xinti kel kuza la tanbê. Ten algen ki ka ta pâpia ku Deus pamodi es sta xatiadu ku Deus, má tanbê es ka ta pâpia ku el pamodi ses pekadu. Like, nos kómu koverdianu nu ten mania di fla si, Ô, kel pekadu ki N faze li oji ô kel pekadu ki N faze li onti, ô kualker pekadu ki bu faze, bu ta fla, ô Deus ka ta gosta di mi más, mi N sabe ma N ta bai infernu, dja N sabe ma N ta bai infernu, pamodi Deus ka ta papia ku mi, Deus ka ta faze kel-la, like tudu kuza ki nu faze ki nu sabe ma é eradu, ki nu sabe ma é un pekadu, nu ta krê. Sukundi-l di Deus pamodi nu ta atxa ma Deus ka gosta i ma Deus ta kastiga-nu ô ma Deus ta xatia ku nos, tudu kes kuza la. I kuza ki mi N sta ta prende gósi é ma nos na kel anu ki nu sta li, na kel anu dipôs di Jizus, kantu Jizus ben pa téra móre na krus pa nos, Deus ka ta tipu pô-nu pa nu mata un bódi komu sakrifisiu pa el pode diskulpa-nu. Acho ki kel é palavra sertu. Gosi nu ka meste ba mata un nun bodi pa na kel altura, na kel anu antis di Jizus, pa Deus tipo skese di pekadu ki bu faze, es ta mataba un bodi, es ta mataba un un kabritu, un boi, something, es ta mataba algun animal komu sakrifisiu, komu un sangi pa un amor di Deus. Você entende? Es tinha ki fazeba algun sakrifisiu pa es pode torna obi Deus otra bês. I nos gósi, dipôs ki Jizus móre na krus, nu ka ten ki faze kel sakrifisiu la. Jizus móre na krus, sangi ki Jizus derama, tudu kuza ki Jizus faze na krus pa nos, é pa é pa nos, nos di oji, nu ka tipo paga kel sakrifisiu ki es tinha ki pagaba antis. Nos gósi nu ka ta mata nun bodi, nun boi pa Deus pode skese di nos pekadu. Nau. Úniku úniku altura ki nu ta mata boi ku bodi é na ténpu di batizadu, ku kazamentu, ku algun fésta bedju ki sa ten. Nha genti, nos gósi, sima Jizus dja móre na krus pa nos, nu ka meste ki paga nun nun sakrifisiu pa Deus pode skese di nos pekadu, pa el pode perdua-nu. É kel-la, pa el pode perdua-nu, pa el pode perdua-nu nos pekadu. I nos, munti di nos nu ten mania di óras ki nu peka, nu ta fla, Oh, dja N sta ta bai infernu dja, N ka meste nen ki pâpia ku Deus. Dara, kel-li é mintira di inimigu. Xa N fla gósi li, Deus é ka un algen ki ta guarda rankor. Kel-li é nos umanu ki ta faze. Deus ka ta faze kel-la. Deus ta fla, Ok, dja N odja ma bu peka, Bo é un umanu, umanu senpri ta peka, nos umanu senpri nu ta peka, ka mes, ka inporta kantu bes ki bai igreja, kantu bes ku toma banhu na agua di benta, nu ta peka. Kantu bes ku batizadu, kantu bes ki bu kumi i, ma ke sa fla? Kel pon di Deus, nu ta peka. Ka inporta kuze ki nu faze, nu ta peka. Nos umanu, kel é na nos, kel-la dja na nos korpu, ki ta inporta é nos spritu. Si nos spritu kre bai pa Deus, Deus ta fla, ok, like, N sabe ma bu é umanu, ma bu ta peka, ben pa mi, N ta djuda-u, N ta djuda-u kaminha. Através di spiritu di Deus ki bu tene na bo, N ta djuda-u. Você entende? Nton, yeah, munti di nos nu ta atxa ma pamodi nu peka na pasadu, Deus ka ta ka ta krê papia ku nos más. I kel-la é mintira di inimigu. Deus ta fla, Ben, Ben ku tudu bu pekadus. Sima bu sta kebradu, ben pa mi. Deus gosta di un spritu kebradu, pamodi la, hum, thank you Holy Spirit, pamodi la ki E ta mostra se puder. That's when He shows you His strength. Óras ki bu sta más weak, ma ki N ta fla kel-la na kriolu? Óras ki bu ka tene forsa, la ki Deus ta ben mostra-u forsa. Óras ki bu sta más kebradu, Deus komu el é perfeitu, é tipu ki el ta atxa-nu komu un brinkedu. El ta fla, Oh, puzzle! El gosta di kuza kebradu pa el ben poi, pa el ben poi midjór, pa el ben put together. Mi, minis, xa N fla nhos un kuza, mi nha kriolu ka sta kel, si N da nhos un kuzinha di ingles, nhos ba traduzi. Ma ya, Deus gosta di algen kebradu, ka inporta Ki tipu pekadu ki bu faze ô ki grandura di pekadu ki dja bu faze, bai pa Deus. Deus gosta di un spritu kebradu. Deus ta ta sta kontenti ki bo, komu un spritu kebradu, sta ta bai pa Deus, pamó la bu sta ta mostra puder di Deus. La bu sta ta fla, Ô Deus, bo é puderozu, mi mi nau. Mi N ka ten kel puder ki bo bu ten pa bu konpo nha vida, pa bu Arma-m di un jeitu ki bo bu atxa ma mi N debe ser. Nos komu umanu, nos nu ka ten puder. Puder ki nu pode ben ten é pamodi Deus tra-nu el. Tudu kuza na verdadi ki nu ten é pamodi Deus tra-nu el. Pur isu ki bu ta odja mutu algen ta fla, kualker kuza ki pasa na ses vida, es ta fla, Deus obrigadu pa kel kumida li ku da-m, Deus obrigadu pa kel kaza li ku da-m, Deus obrigadu pa traze-m kel algen li pa mi. Bu sta intende? Tudu kuza ki nu faze di bon, nu ta agradese Deus pamodi nu sabe, nu ta Rikunhese ma Deus ki é poderozu ki ta da-nu tudu kuza bon. El kria mundu na un palavra, el fla, Lus, lus ben. Agu, agu ben. Tudu tudu kuza ki nu tene nes mundu li gósi é pamodi puder di Deus. Você intende? Nton, nos komu umanu, komu algen kebradu, si nu bai pa Deus pa nu intrega nos i nos pésas, ki sta kebradu pa e konpu, e ta kontenti i e ta non so konpon, ma ta ben da-u inda mutu mas kuzas bon ki bu ka ta nen imajina. Ma minis semana pasada N tinha ki enkari batalhas di mundu, xa-m fla si. Na es mundu ki nu ten gosi li, nu ka pode kontrola kuzas ki ta pasa ku nos. Mi gosi li N ka pode kontrola manera ki guvérnu sa ta paga algen, N ka pode kontrola manera ki es sa ta polui anbienti, N ka pode kontrola i otu pesoas ki ten mal karáter ô ten mal idukason. N ka pode kontrola trabadju, kes kuza la, N ka pode kontrola dinheru, N ka pode kontrola agu, kumida, N ka pode kontrola kes kuza li ki ta ben pa mi, pamodi sima N fla nhos antis, tudu kel di bon i di midjór ki N ten ta ben di Deus. Deus ki ta da-m el and that's a fact. Period. Nton, simana pasadu N tinha ki infrenta un di kes nhas batalhas di mundu li, bu sa intende? I pamodi N ka konsigi ganha, ker dizer, N ganha pamodi N sta li ta fla nhos el, ma pamodi N ka atxa kuzê ki mi N kreba. Kel-la é más un kuza tanbê ki N prende antis di N bai diretu asuntu. Asvês kuzas ki nos nu krê pa nos vida é ka planus ki Deus tene pa nos. I nos nu ten ki intende i tanbê fika kontenti. Pur izénplu, si N pidi Deus, Deus da un da un Tesla, da un karu Tesla i Deus ka da-m el, N ta xatia pamodi N pidi Deus un kuza, Deus komu el é puderozu el pode faze kualker kuza kontise, N ta atxa ma el ten ki da-m el, má si el ka da-m el, N ta xatia. Komu umanu, N ta xatia. El komu un bon pai, se pensamentu é, N ka sa ta da-u kel Tesla li pamodi kel Tesla li, manera ki el ta trabadja ku un bataria ki ta kusta 3 mil dóla. $3000. Si straga, si txuba txobe ki agu da na kel bateria la, bu ten ki paga 3 kontu, $3000, pa bu paga kel un kel un karu la. I ku kel dinheru la bu podia kunpraba otu karu más midjór. Nton, N ka sa ta da-u kel Tesla li, ka pamodi N ka gosta di bo, ka pamodi N ka ta ama-u, má pamodi N tene un kuza midjór pa bo ki ta rende-u midjór. Bu intende? Deus asvês ta fla-u nau pamodi el tene un kuza más midjór pa bo i tanbê el krê disvia-u di un kaminhu mau. N tinha ki prende kel-la. N pidi-l un kuza, el ka da-m, N xatia ku el. Pur isu ki N staba xatiadu. Má dipôs mi N prende, kantu más ténpu N pasa ku el, mi N prende, oh, el ka da-m kel-li pamodi kel-li ki el tene pa mi i kel-li é mutu más midjór, ta pô-m mutu más kontenti i ta ben rende-m midjór i tanbê ta glorifika-l. Asvês kuzas ki Deus krê pa faze é ka sô pa bo, má tanbê pa glorifika Deus. Nton, ya, na kel mundu li bu ten ki nfrenta tudu bu batalhas. Asvês é ka ton sinplis. Ten sértus batalhas na es mundu li ki Deus ta pô-nu bai pa el ki ta toma más ténpu. Tipu, simana pasadu N staba xatiadu ku Deus pamodi un batalha, dja es simana li dja N sta más midjór pamodi dja N sai di kel batalha, N sai di kel prubléma. Sa intende? Má ten sértu batalhas ki ta toma un anus. Mi N sta na un batalha ki dja ten un anu i N ka N ka krê partilha ku nhos kel batalha la, má N sabe ma ta ta ben ténpu sértu pa N partilha ku nhos kel sobri kel batalha la. Má, ya, ta ten batalhas ki ta dura txeu ténpu i poku ténpu. Kuzê ki N prende na kel batalha li é ten monti batalha ki nu ten ki bai pa el, ki nu ten ki inkari i nu pode dexa kel batalha la ganha-nu ô nu ganha nos batalha. Acho ki ela sa faze sentidu. Más fásil pa mi papia inglês du ki kriolu gosi. I'm sorry guys. Ten sertus batalhas ki bu pode dexa batalha mata-u ô bu mata batalha, ô bu vense batalha. Batalha di Deus sénpri bu ta ganha. Si é un batalha entri Deus ku mundu, Deus ki ta ganha. Deus sénpri ta ganha. Ka ten nen ipótisi di bu di bu pergunta si el ta ganha pamodi dja ganha dja. Kuzê ki N prende é ô bu labanta ô bu fika na txon. Thank you Holy Spirit. Ô bu labanta ô bu fika na txon. Pamodi si é di Deus, bu ta ganha. Kel-la é serteza ma bo bu ten ki djuda Deus, bo bu ten ki toma disizon, N krê sigi kaminhu di Deus ô N krê sigi kaminhu di mundu? N sta papiaba ku un nha amiga ki N sta ta fla-l tipo, ma gósi dja N kumesa na nha kaminhada ku Deus, N sta ta xinti más midjór, dararara. El sta ta faze-m pergunta di nha kaminhada komu kristan, ku kes kuza li, ku kes kuza la. El pergunta-m si Deus ta ama-nu txeu, pamodi ki el faze infernu, pamodi ki el ta pui algen na infernu. I N fika la tipo, N ka sabe kuzê ki N ta fla-u, you know? Tipo, N ka N ka sabia kuzê ki N ta flaba el. Ma gósi dja mi N prende i N ta ben partilha ku nhos, pa nhos ki debe ten mésmu pensamentu ki kel nha amiga li. Deus é ka faze infernu i el ka ta pui ningen na infernu, first of all. Infernu izisti sin, diabu izisti sin, séu, how do you say heaven na kriolu? É séu. Séu ku infernu izisti, ma Deus ka ta pui ningen na infernu i Deus ka ta pui ningen na heaven. Kantu Adon ku Eva es kume kel frutu proibidu, El é más un pergunta tanbê ki kel nha amiga faze-m. El fla-m, Si Deus sabe tudu kuza, el sabe ma es ta kumeba di kel arvuri ki tinha frutu proibidu, pamodi ki el poi la? Ya, axu ki é si ki el fla-m. I pamodi ki es ben, ki el ben kastiga-s dipôs ki es faze kuza ki dja es sabeba ma es ta faze? Você entende? Uns pergunta, uns pergunta dodu, ma uns pergunta bon. Pamodi e pun ta kumesa ta i pergunta nha kabesa tanbe sobri Deus. Você entende? I risposta pa tudu kes la é, Deus ta ama-nu ton txeu, E ka kre pa nu forsa nos amor pa el, E ka kre forsa-nu pa nu ama-l. E dexa diabu kria se infernu. E dexa diabu sai di séu pa diabu antis di e ba infernu e staba na séu ta vivi sabi ma e fla no mi e kre se vida nton Deus fla ok bai nton Deus danu nos tudu opson di sigil o di sigi otu kaminhu i kel otu kaminhu e senpri infernu bon si bo bu kre glorifika bu kabesa sima diabu kreba glorifikaba se kabesa i ka Deus e bai pa infernu. Nos tanbê nos é si. Óras ki nu atxa ma nos é más midjór ki Deus, Deus ta pô-nu djuntu ku algen ki ta atxa ma es é más midjór ki nos, ki é inférnu. Deus ta ama-nu tan txeu, el ka krê un amor forsadu. El da-nu opson di ama-l ô di ama otu algen. Bu sta intende? Deus é ka faze infernu, má infernu izisti pamodi Deus ka krê un amor forsadu. El ta ama-nu sin, ka inporta kuzê ki nu skodje faze, kuzê ki nu krê faze, el ta ama-nu no matter what. Mas el da-nu opson di ama-l ô ama nos kabésa ô ama otu algen. Sigi se kaminhu ô sigi otu algen. Sa intende? El ka krê un amor forsadu. Si bu ta ama-l, great! Sigi kaminhu di Deus. Má si bu ka ta ama-l, bai pa kel otu kaminhu i kel kaminhu normalmenti é kel kaminhu ki ta pô-u la dibaxu. Nton, di kel batalha la N prende ma pamodi Deus ta ama-m i mi N tinha opson di sigi otu kaminhu, é. Tipu, kel-la foi, kel batalha la tipu ki foi un testi pa mi, pamodi foi difísil i N tinha pensamentus di tipu ka sigi kel nha kaminhu kriston li, pamodi kel kaminhu di, kel kaminhada li di sigi Jizus, di sigi Deus ka ta ser fásil, é un batalha spiritual i tanbê déntu kel mundu li, i kel mundu li é difísil. Na kel vérsu li ki N atxa, el sta ta fla-u. Ô bu dexa kel géra li ganha ô bu labanta. Fika na txon ô bu labanta. I mi, déntu kel batalha li ki N sa ta pasaba pa el simana pasada, N disidi a labanta. N ka krê fika na txon. Dja N staba na txon antis, dja N txora na txon, dja N tenta mata kabésa na txon. Pa N fla nhos verdadi, sima N. Yeah. Dja N tenta kela, dja N dja N pasa pa dipreson na txon, dja N pasa pa tudu kes tudu kuza mal ki pode pasa ku mi, dja N pasa-l na txon. I komu dja N labantaba antis, kel-li é ka nha primeru bês ta labanta di txon, dja N labantaba antis i N sabe modi ki N ta xinti kel pas, modi ki N ta xinti más sábi óras ki N labanta. I was like, you know what, N ka krê fika na txon más. I la ki Deus ben mostra se se puder. N ka labanta pamodi nha puder, N labanta pamodi puder di Deus. E ben uza se palavra pa labanta-m, se puder pa labanta-m. N ka sabe na modi ki N ta splika nhos kel-li, mas Deus ka ta pô na un géra ki bu ka ta ganha, pamodi mi N ganha kel batalha la, un batalha sinplis, má ki toma-m kabésa. I mi N disidi ma N ka krê fika na txon. Dja N staba na txon antis, N ka krê fika na txon más. Nunka más. Ta ben kontise otra bês. Sima gentis más grandi ta fla, más adultu ta fla, inda N ka konxe vida. Vida ki N konxe é kel ki N pasa, kel 22 anu li ki N ten. Ta ben ten más batalhas pa N inkara. Inda N sta na un batalha manenti ki N sta. N sta tenta, ma dja N labanta. N sta konsienti ma N sta na un batalha i N ka ganha kel batalha la. Versu des simana li ô des di simana pasada ki fika ku mi dentu kes batalha li ki N inkara, xama. Modi ki ta fladu Romans? Na kriolu, ave Maria, Bíblia na inglês ku na kriolu, na português é konpletamenti diferenti. Modi ki ta fladu Romans na português? Romeus? Romanus, ok. Kel Bíblia li es da nha-l na ilha di Brava. Si nhos ka odja nha vídiu di Brava, nhos bai na nha YouTube, si nhos ta obi na podcast, si nhos ta obi na Spotify, bai na nha YouTube. Nhos ta odja nha vídiu di Brava. N ama Brava. Gósi li Brava é nha ilha prifiridu. I'm sorry minis di Santiagu, I am so sorry, ma Brava beautiful. Ka so bunitu ma tanbe kalmu i mi N ta kurti nha lugar kalmu. I nton bai un igreja nazarenu na Brava, es da-m kel bíblia li. Pidi-s pa un bíblia na purtugês, es da-m el di grasa. Eu axu Ki si bu bai na un igreja nazarenu i bu pidi-s pa un Bíblia, es pode da-u el di grasa. N ka sabe, but that's what happened to me, cause God loves me. Amen. Romanus kapítulu 5, versus 4, I a perseveransa produz karáter aprovadu, i u karáter aprovadu fortalese nosa speransa. Deus ta pô-nu na un batalha. Ka pamodi e ka ta ama-nu, ka pamodi e sta xatiadu ku nos, ka pamodi é un kastigu di nos pekadu, má pamodi. Ai, nha kámera dja móre, nton si nhos sa ta obi na YouTube, bai bai. Má sin, e ta e ta pô-nu pa nu pasa pa un batalha, ka pamodi e ka ta ama-nu, ka pamodi nos pekadu i kuzas ki nu faze antis, má e ta. Pô-nu pa nu sai di kel batalha la ku spiriénsia, ku más forsa i ku más intendimentu di vida. El ta pô-nu na un batalha pa nu prende a lida ku vida. Tipu, na kel batalha la, si bu disidi a labanta di kel txon, pa, sima N flaba nhos antis, bu pode fika na txon Ô prende labanta. Ô labanta i vense kel batalha la, pamodi si bo bu disidi na labanta, Deus ta djuda-u labanta, el ta da-u kel mô, kel se puderozu mon, el ta djuda-u labanta i óras ki bu labanta, automatikamenti abo dja bu ganha. Bu é un fidju di Deus, bu é un prinséza ô un prinsi di Deus, bu ta ganha. I óras ki bu ganha, bu ta prende. Tudu batalha ki nu pasa pa el nes mundu li, nes vida, bu ta prende di kel batalha la. Kel batalha ta inxina-u, Ô, dja N pasaba pa kel batalha li antis, dja N sabe modi ki kel asuntu li ta bai, modi ki kel prubléma li ta ser rezolvidu, dja N prende. Ok, gósi kel batalha li é ka nada. Batalhas, nhos pode ben. Deus ka ta pô-u na un batalha pamodi el sta xatiadu ku bo. El ta pô-u na un batalha pa bu prende, pa bu ten tistimunha. Tudu batalha é un tistimunha di Deus. Pur izénplu, minha batalha ki N tinha simana pasada, gósi é un. un tistimunha ki N sa ta fla nhos gósi li, modi ki mi N labanta i modi ki N prende, modi ki N tevi kel nha lison li, kel lison li ki N sta li ta fla nhos. I Ave Maria. É veron dentu Providence, Rhode Island. Múzika sta poi na altura, ta treme kaza interu. Ma anyways. Simana pasadu N pasa pa un un batalha i di kel batalha la N sta li gosi N sta li gosi ta glorifika Deus, ta fla Deus muitu obrigadu pa bu poi bu mon di la di séu na mi i pa pa bu djuda-m. Muitu obrigadu Deus pa bu djuda-m labanta. Muitu obrigadu Deus pa da-m tudu kel i klaridadi li i tudu kel. Tudu kel vós li ki N tene gósi li ta pâpia ku nhos. N sta xintadu li pamodi glória di Deus. Pamodi Deus ta ama-m tan txeu, el djuda-m sai di kel buraku la pamodi el sabe, el sabe ma el ta ganha. I N sta li ta fla nhos di se puder, di se glória, di se amor i ta glorifika-l. Like, I love God. Like, thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you. Ten 3 kuza ki N prende. Tudu batalha ki bu pasa pa el, Deus ta pô-u nel pa bu prende labanta i pa bu prende, é un lison. 2, mundu ta sta kóntra bo. Ka inporta na ki tipu di kaminhada, na ki nível di kaminhada ki bu sta ku Deus, mundu ta sta sénpri kóntra bo, bu ta sta sénpri ta ter batalhas, kel-la é da lei. Mundu é sénpri kóntra Deus. I terseru, Deus sénpri ki ten vitória. Vitória é sénpri di Deus. Deus sénpri ta ganha. Ka inporta ki tipu batalha ki é, Deus sénpri ta ganha. Mas bo, bu ten ki bo bu ten ki skodje pa ki ladu di géra ki bu sta. Si bu sta na ladu di Deus, boa eskolha, pamodi bu ta ganha. Má si bu sta na utru ladu, ki é ka di Deus, ki é kóntra Deus, forget it, bu ta perde. É kel-la minhis. Sô ma lenbra ma tudu batalha ten un lison. Na tudu batalha ki ta kontise ku bo gósi li, é un lison pa bo bu prende pa na, pur izénplu, pa prósimu anu, si kel mésmu batalha li torna ben pa bo, bu ta fla, Oh, nah, I rebuke you, devil. Ma ku ta fla rebuke? Ma ku ta rebuke na kriolu? Xa-m traduzi real quick. Minis, nha ténpu dja dja bai, ma N ta traduzi kel-li pa nhos real quick. Translate rebuke. How do you re how do you say rebuke in Portuguese? Not French, Siri. Repreensão. N ta repreende-u. That does not sound right. Anyways, N ta kontinua ta fla nhos el na ingles ti ki algen inxina-m fla na kriolu. Nton, óras ki bu prende bu lison, é pa bu bon. Ka bu txora, ka bu fika na txon, labanta, linpa kel lágrimas, Da bu mon a Jizus, da bu mon a Deus, pa es djuda-u labanta i pa bu bai pa vitória. Basta bu skodje ladu sértu. I óras ki bu labanta, da glória a Deus, say thank you God, thank you Jesus, i prende na kel lison la. Tudu batalha ten un lison ki é pa bu prende i pa bu aplika-l na bu vida. Ok? Nton ya minis, kela foi u ki N prendi i ya, N ta spera nhos otu simana. I am so excited for more podcast, Nha Foku Podcast. I ya, é kela, xa-m wê si nha kamera sta abertu pa N sa ta da pa N pode fla nhos un txau. Dja abri! Ok minis Bye N ta odja nhos otu simana ô N pode ben publika más N ka sabe Óras ki ténpu da-m N ta dexa nhos sabe Má N ta odja nhos na prósimu Nha Foku Podcast Bye Nhos fika ku Deus I love you but God loves you more Bye.